Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 16 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, servis fineray pour Dorothy Lafortune, Hakim Antoine e Wahida Payet in fer ozordi bomaten kot Katedral Sen Pol. Laplipar biznes dan zone endistriyel Providence i ankor pe fer reparasyon apre sa leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm. Touzour dan bilten, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in demann Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, lasistans teknik pour formil en skim pansyon pour bann travayer migran. Annou vwar bilten an detay. Servis fineray viktim dezas dan Nor Mahé semenn pase, le 7 Desanm, Dorothy Lafortune e Hakim Antoine, e osi ser Dorothy, Wahida Payet, ki ti perdi son lavi Vandredi le 8 Desanm, li in fer ozordi bomaten kot Katedral Sen Pol. Bokou dimoun in desann pour donn zot dernyen respe anver sa trwa manm fanmir. Servis fineray pour Dorothy Lafortune, 64 an, Hakim Antoine, 12 an, ki ti perdi zot lavi Merkredi swar, le 6 Desanm, apre de bouli ros ki ti kraz zot lakaz. E Wahida Payet, 58 an, ki ti mor son Vandredi le 8 Desanm, ki dapre son fanmir, i ti ganny sok apre ki'n aprann lanmor son ser ek pti neve, in fer ozordi bomaten kot Katedral Sen Pol. Dan son sermon, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in dir ki premye fwa ki arive en fanmir perdi trwa dimoun dan en trazedi parey e ki vreman rasker pour vwar trwa serkey ozordi. Ozordi, nou zwenn avek en fanmir ki pe plere. En fanmir ki'n plere pandan sa dernyen 8 zour. Le 7 Desanm pou reste en zour ki pou mark lafanmir an antye, parski pa sa ki nou ti pe espere. Si ti annan okenn dimoun ki ti'n dir ki sa ki nou pe selebre ozordi ti pou arive, personn ant nou pa ti pou krwar. E se la kot Levanzil ki nou'n lir i dir avek nou, fodre a tou moman nou met nou pare, parski nou pa konnen ki ler e a ki moman nenport keksoz i kapab arive. E nou bezwen osi toultan met nou pare pour retour nou Senyer Zezi Kri. Pandan servis, bann pros Dorothy, Hakim e Wahida ti donn zot temwannyaz lo zot lavi, lespas ki zot in kite deryer apre ki zot in ganny separe sitan vit, me par kont rezouir pour letan ki zot in pase ansanm. Ti en zanfan ki ti annan bokou lazwa de viv e ti viv dan son prop lemonn. Video game ti form parti son lemonn misterye. E i ti en pti garson ki pa ti zanmen fase avek son lasyet manze. Se pourkwa ki nou ti vwar li byen portan, zis parey Anti Wahida ti dir an souriyan zour lakonfirmasyon Hakim. Pa get groser mon alana, pa mon problenm si zot pa donn manze zot piti. Mon sonny byen mon alana. E Dorothy osi ti santi parey e fyer, akoz i ti annan li en zenn garson byen for. E sak fwa i ti vin vizit mon fanmir, i ti fer sir i lev en kou mon garson Liomel an dizan, "Anti Shana, get mannyer mon for." Mom was an unbelievable strong woman. For over 30 years, she was a banker and a stickler for details and rules. She was indeed an accountant. Without a doubt, this has translated to her everyday mindset of being tiket. She was such a master that one of the funniest interactions we've ever had was a dispute over a bag of rice. One day, we were buying groceries at the Laniel shop, and while taking a bag of rice, Mom abruptly stopped me and stated that the same bag of rice was 10 rupees cheaper in Victoria at Sumas. This, which was equivalent to two back and forth rupee bus trips, would essentially negate the actual savings when you think of it. But this was typical Mom. Mrs Payet played a key role in the development of the first National Rehabilitation Strategic Plan, in which she was convinced would be the catalyst to bring rehabilitation services to greater heights. Recently, she presented the strategic plan to the senior management. We who were there for the presentation, we remember how she kept saying, "The plan will have to be implemented, but mon pa pou la. Mon pa pou la." We took it lightly without realizing that she was sending us a hidden message. Her wish was that the year 2024 should be the year for rehabilitation services. Her ultimate desire was that the ex-NIHSS would be converted into a rehabilitation hospital as was previously. Only last week, she was so happy to hear that her dream was to be realized and was so eager to initiate plans on how it should be. Madam Payet, we as rehabilitation services, we will do our utmost not to let you down. Lekor Dorothy Lafortune, Hakim Antoine e Wahida Payet ti answit bouz Surya Memorial Hall pour ganny brile dan en seremoni prive. Laplipar biznes dan zone endistriyel Providence i ankor pe fer reparasyon apre sa leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm. Serten in reouver zot laport apre ki zot in ganny lotorizasyon avek lotorite konsernen. Swivan sa lensidan, gouvernman in anons plizyer led pour bann biznes Providence dan en konferans lapres ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer Zedi. Parmi bann led ki Prezidan ti anonse, i sispann taks pour 3 mwan pour bann loperater biznes ki'n ganny afekte, biznes ki lwe batiman avek Lotorite Zone Endistriyel, IEA, pa pey lokasyon pour serten letan, e lasistans Land Marine avek Lotorite Zone Endistriyel pour asiste biznes avek fasilite container pour stokaz 30 zour gratwit, parmi lezot ankor. Nou lekip ti pas laba ozordi pour vwar en pti pe ki mannyer keksoz pe ale. Mon annan en biznes grocery shop la. Mon vreman ganny afekte, ou pe gete ou menm war, mon plafon par deryer in fini tonbe, twa osi in fini tonbe. Mon pe esper zis son met pour kapab vin repar son building. Mon bezwen zis retir tou bann keksoz ki annan anndan. Al met semen dan mon store, pour mon napa lot swa. Swa mon bezwen rerann bann ki mon fek pran, rann son met back, pour zot kapab war, pour dir mon pa pe kapab fonksyonnen. Ki led bann lotorite depi ler in ariv sa, ki sipor ki ou pe gannyen la? Be pour le moman napa okenn sipor mon pe resevwar mwan. Fransman, akoz mon pe zis retir mon bann keksoz dan mon laboutik, mon pe al avek. Eski ou'n apros, ouswa ou'n pran kontak avek bann lotorite konsernen, petet pour demann serten lasistans? Pour le moman, mon pankor al kot personn. Fransman, mon pankor al kot personn pour lasistans. Mon pe zis, ek sa letan lapli, bizi avek retir mon bann keksoz ki mon annan anndan avan ler i ariv problenm avek. Apre, petet mon ava gete ki lasistans mon pou gannyen letan ki mon pa pe travay, ziska ler son met i kapab repar son landrwa pour mon kapab retourn back dan mon biznes. E gouvernman in anons serten led, lasistans ki pou donnen, e parmi i annan bann Land Marine, mon krwar pe donn bann containers osi, in dir vin fer prosedir petet pour gannyen, pour zot kapab, bann dimoun ki pa kapab vann dan landrwa kot zot ete, pour zot kapab ganny en landrwa petet pour zot vann, ouswa vann an deor, petet ki ou mazinen lo la. Mon pa konnen, mon pa krwar i en bon ide oubyen i pa en bon ide, non, akoz parey zot pe donn container. Fransman, mon annan en grocery shop, mon bezwen dip, mon bezwen kouran pour met dan sa container. Konbyen mon pou operate si napa kouran, konbyen pour donn mon kouran, kot mon pou, konpran, en container, ou pou zis donn mon container, wi, be ki mon pou fer avek sa? Mon annan chiller, mon annan dip, mon annan frozen thing, poul, lavyann. I difisil pour mon kapab travay dan container, wa. Plito si donn mon container, mon store mon bann keksoz, ziska ler sa landrwa i fini pare la, pour mon kapab retire, mon vin met la pour mon kapab kontinyen travay. E petet kantite aktyelman kot Resto Fair, en biznes ki ofer servis, keksoz ki bann letablisman touristik i servi. Nou'n ganny demande pour sorti depi son Lendi, le 7 depi ler nou'n vini, akoz landrwa i vreman pa bon, anndan delo pe koule, nou bezwen met pilye pour kapab tenir plafon. Apre anler tou in ganny andomaze konpletman, e la nou pe bouz Pointe Larue obor Chop Shop, vizavi airport. We were affected. Obviously, we had a lot of damage with the windows, doors that got blown out, ceilings. So our offices are still off limits. The ones that's that was cleared by the authorities we're using. But for the warehouse and the shop, everything got cleared. We tried to fix everything as soon as possible to make it obviously usable. Okay, did you get any help from the authorities, the IEA and other government agencies? No, nothing. We had some wood lying outside the next morning when we got here. But everything else, I mean, all the staff that were here the next day when we were granted access, everyone got involved, started cleaning, repacking. We had two of our own contractors on site, and we just started boarding up and closing up as much as we could. I mean, obviously there's other issues that we're also battling with the cargo boats to Praslin, which is not available, but that's being resumed. So, I mean, it's all about resilience. La nou'n kapab sort out en pe keksoz, met li en pe an ord. Prezan kanmenm sa kantite dimoun i vini, i bezwen keksoz, en prela ki nou isi nou vann. Dimoun i vin rode, me pa gran keksoz. La nou isi la, akoz nou annan beton, me tandis ki dan nou store, kot nou stok nou bann keksoz ki pli gran kantite, sa ki'n ganny afekte avek lapli. Akoz sa problenm in fer tol dekouver ki prezan delo i rantre anndan, i mouy tou nou bann karton, eksetera laba. Lendi nou'n vini, nou'n kapab, parey mon pe dir ou, vin, bann dimoun ki pli bezwen keksoz pli esansyel, nou'n kapab donnen. Eski bann lazans konsernen in pas kot zot petet pour vin get zot sitiasyon? Lazans konsernen ki mon rekonnet in pase, bann dimoun lotorite ki ti vini, ti demann mwan, "Madanm, ki permisyon ou'n ouver ou? Ki permisyon ou'n gannyen pour ouver?" Mon dir, "Non madanm, mon pa ouver, mon selman dimoun ki bezwen keksoz, nou donnen. Nou pa ankor ouver." La Lendi ki nou'n kapab met ouver lo laport, ki nou'n kapab en pti keksoz i sorti. E bann lasistans petet ki gouvernman pe donnen pour bann biznes, etcetera. Lasistans gouvernman pe donnen, mon pa pou kapab vreman dir ou akoz mon bos i pa la, avek li ou ava ganny plis detay. Mon pa pou vreman kapab dir ou lo la. E Land Marine pe demann avek tou bann biznes ki'n ganny afekte pour vin fer prosedir ki zot abitye fer, e apre zot ava ganny asiste pour 30 zour gratwit. Nimero kontak pour Land Marine i 2 53 60 62. Parti Lalyans Nasyonal, SNAP, in anvoy en mesaz solidarite pour pep Seselwa swivan sa bann dezas ki ti arive le 7 Desanm. In dir dan en kominike ki i siport demann ki i annan en lanket transparan, profesyonnel e endepandan i fer dan sa leksplozyon ki'n arive kot CCCL. In dir ki apre sa lensidan katastrofik ki'n detri bokou lakaz, biznes e tromatiz bokou dimoun, e nou sitwayen i bezwen annan larepons lo kwa ki'n vreman arive. SNAP i dir i reste angaze pour asire ki lavwa bann endividi e biznes ki'n ganny afekte i ganny tande e zot drwa i ganny respekte. I ankouraz tou dimoun ki annan lenformasyon relevan pour vin devan e korpore avek lanket. Gouvernman Ameriken in eksprim solidarite e senpati anver gouvernman e pep Seselwa swivan sa bann levennman trazik ki ti arive le 7 Desanm. Santiman partaze par anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, dan son rankont avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestra Degonde, yer. Anbasader Jardine in dir ki pou vwar ki mannyer Lamerik i a kapab donn sipor teknik Sesel apre sa bann dezas. Zot in osi diskit lo plis korperasyon ant Sesel e Lamerik dan lalit kont koripsyon, ranforsi lalwa e sekirite e osi dan ledikasyon. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in demann Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, lasistans teknik pour formil en skim pansyon pour bann travayer migran. In fer sa demann avek direkter ILO pour Sesel, Frederick Moua, ki lo en misyon ofisyel isi. In dekrir sa konman en bon linisyativ e dir ki zot pou donn zot sipor. Dan son rankont avek Minis Francourt e lezot zofisye dan son minister, zot in osi diskit lo size sekirite apre sa leksplozyon semenn pase, bann lefe ki kapab annan lo marse lanplwa e mank lekspertiz apropriye dan pei pour fer serten travay teknik. Direkter ILO pour Sesel in osi rankontre Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer Antoine Robinson, Chairman Linyon Anplwayer Jules Baker e osi Komite Sirveyans e Gidans pour Progranm lo Travay Desan. Pandan son misyon isi, Msye Mooyath in osi zwenn lezot personalite kle ki annan pour fer avek travayer e lanplwa dan pei. Parmi ti CEO Fon Pansyon pour diskit proteksyon sosyal pour bann travayer ki pa Seselwa, la ki pe annan reform dan sistenm pansyon. In osi rankontre Chairman Lasanm Komers e Lendistri e Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, prenon kont ki bann loportinite e defi ki egziste dan sa bann sekter. Lasosyasyon Unique Foundation in organiz en kozri avek bann etidyan S5 sorti lekol segonder Grand Anse Praslin. Sa in fer resaman dan batiman Fon Pansyon. Sa sesyon i pou ed bann etidyan konn plis lo bann preparasyon ki zot bezwen pour antre dan pos segonder e osi lo tranzisyon ki zot ekspekte letan ki zot sorti dan lemonn letid pour antre dan lemonn travay. Zot in osi aprann lo ki bann keksoz ki zot pou bezwen letan zot pou antre dan lemonn travay. Sa sesyon i tonm anba proze Capacity Building Projects e in ganny finanse anba National Grants. Sa e en manm Unique Foundation, Audrey Annette, ki par deryer sa proze, in vin avek sa linisyativ pour zwenn avek sa group zenn. I dir ki sa sesyon i a permet sa bann zenn pli byen prepar zot e donn zot bann konpetans ki zot pou bezwen dan zot lavi alavenir. Nou ti'n fer en assessment, sirtou lo Praslin, La Digue, e nou ti'n war pour dir i mank serten preparasyon dan bann manmay ki fini segonder, ler zot pe transition across pour zot al either pos segonder ouswa dan lemonn travay. Nou, nou'n war pour dir bann manmay i mank serten skill set ouswa kapabilite. E i enportan ki nou, konman adilt, apre bann adilt ki dan nou kominote, nou share sa leksperyans ki nou annan. Proze i kouver bann topik, par egzanp, rezilyans, branding ou individual, ou bann talan, kwa ki set ou aside with the rest of the other students, ki mannyer ou prepar ou pour lemonn travay, ou interview, CV, osi ki bann interpersonal skills ki ou bezwen, pa zis dan lemonn travay, selman dan lemonn antye an zeneral, in terms of ki mannyer ou pou proceed avek ou lavi. Bann etidyan ki'n partisip dan sa sesyon in dir ki apre sa kozri, zot aprezan annan plis konfyans pour zot antre dan lemonn travay. I set en goal pour nou, pour konnen, fer nou krwar dan nou lekor, ki nou kapab arive e ki anything is possible si nou vreman anvi keksoz dan lavi. Well, mwan, mon pe fer bann latasman dan bann lotel la, pour ed mwan realiz mon rev. E la, mon fek fin fer egzamen, mon esper rezilta pour segonder pour gete si mon gannyen. Pour pe rod latasman dan landrwa travay, pour kapab ganny sa leksperyans lo ki mannyer i ete dan en lanvironnman travay, e pour konnen osi ki mannyer ou sipoze pe reakte e pour kapab depan lo ou lekor dan en landrwa travay. Parey ti'n deza anonse, lordinasyon Dyak Christian Toulon pour fer Katedral Immaculée Conception demen apartir 10 er bomaten. Se Levek Alain Harel ki pou prezid lanmes ansanm avek bann manm klerze. Dyosez Port Victoria in dir dan en kominike ki pou annan zis en lanmes demen bomaten dan bann parwas lo Mahé, e sa pour 7 er bomaten akoz bann manm klerze pou al partisip dan sa lanmes lordinasyon. Sa seremoni pou an direk lo Radio Sesel. Vwala, nouvel an bref in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Enrico pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.